Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So ani tin vlog no poilan sini sestak nai tongdi. Okay, ang tabok mokam bari go thanai, mogdam bari go. Onek din ni pore tini thangnai. Mokam kaijak, maimi kaijak. But maimi mailai rawisi paikha nogoto sokpaika mai. Jang tabong nai tongdi ani tin vlog no angoi baksa no sestak. Ngar kaisa kokta सब समय आं भिडिअ खायखाय आंनो डिस्टार्ब खायनाय दंगो अबंखा आं नुफुंनाय नायदों आं भिडिअ खायपुगो डिस्टार्ब अंखा मेन अ बुरा आं मन थामजाखौलाय ताहिन बुंग्र बुरा हिने बुंग्रका थामजाखौ जागय शयतान बुरा so hinge आं तो थांगै दंगो मकम बारिगो नायतोंदि सेसा आंनि ब्लॉग ना सकपाइका अलरेडी आंतां मकम बारिगो नायतोंदि मकम बारि अबखाय जोंतोंगारो yang tabuk tangnai naitongdi oh my god tapasung mokam to paikha hasing kaijak or thanai naitongdi ini vlog na kintu ba ang tene onek khiri jao amma di bomo tong mokam okay gormaka okay hasing ojangbo je nukhunmani thak hasing aro jangbo je nukhunmani thak hasing ma sarung abokhai kuru my god anchal chilo khabile kuru bo angel lokha kuru sikala khaka kuru so hinge aro tongo mokam mojang bojotong mokam hasing tarpor mokam nagaka hasing abha kuru hasing naitong kan tini blog no poilan sim sese mokam bati ang obo tini khang ang mokam khangani onek ar nangjogo abanang tau thampugo khagoi telangnai data abo hasing munkha sini sosone hasing mun chia bat chini hasing munkha joto kuru munkha ke kuru abo khai pura kuru rok lok suka nathu jago ang khai kuru hasing mokam onek nathu jago ang bohang okay phanok bohang hasing kaijak dia jung ang jung bolte ani boy kuru bo kai rokha kuru kai sali rokha kuru sali rokha aro phanok bo sali rokha ongkha khai mokam bo kai rokha ongkha ang hai sau so abo khai maimi mai ang nang thokai tahai kale to kintu ba tan baga hingai mai hintu phunuka bat mai tang korikha mai tang kholoi paikha already just bohang simyang onek nai thukjang mun bagai phunuka nangna paikha already just bohang simyang onek nai thukjang mun bagai phunuka nangna maimi mai kasakphong maimi kasakphong songka hinge mo kya sato sago onek mutumbo okay aro kaisa nong nang phunai do
so hingke abo khai thalik sobai thalik cholai manke ani mom lai mani sobai thalik abo nukhang onek tong thuku je akhoi jotok maisi mai tong kuri jat bohong simi mai ang taksi sok payo hingke mai already rai pekha ang taksi sok payo uja takhe mokam mai naithok onek naithok mai bohong naithok jakang mokam dak suka beli mokam torol nera chicken chisa kaisa mani nungkhang nagado hokni mukphol batiya batiya kumun hokni mukphol chicken chisa chanang bana tola jotok mokam onek mokam khajak singtaklai obo hungni mukphol okhai kegina unga kulikho abon bai ladianai hai kului onek tongo imo hingkai kia bura bani bang lakha tiu kufurjat hukni okhai kora hukni mukphol hukni so hingke tinini ani blog no nungoi barai matongka comment khairodi tangkha hingke so ang to onek tong thukjak chukka aro nabo naithokjak chukka manbai onek happy so hingke ang tabok mokam khangnai nogo thangsinai thaichumut koraku mokam khanglangan dia mokam bulung rasanya ni kostok so hingga tinini ani video asukno mathuk sinai ang sana bagai mokam saita khagalaka tan jabra rok ang sana bagai mokam saita khagalaka onek gorom aitha gulum tuyong tong suka hingga so tini bagai asuk nong sinai ani blog no poilen simse sak naitung bai hambai jotongna so ani channel no naithu ani tini video no naithu jetong kai like kaisa khaira hingke barai nangjaka comment khaidi baskango video naini musu comment khai sari hingke ani channel no katal naitong kai subscribe khaira di hingke aro khaipa jengke pung hambai asukno tini bagai tonchike asukno।